Ah, gila pentong. Ada proyek besar ini. Berubah tidur. Sini belok eh. Sini dulu gue bilangin. Sini. Apa sih? Ini rumah sahabat gua. Lu jagain malam ini. Ngapa nggak baba aja sih? Masa lu tega orang tua disuruh begadang? Yang punya rumah lagi pada umroh. Ntar lu didoain tong dari sono. Ntar lu sama yang jagain kampung. Ah, aman udah, kampung mah tenang, ada bocah sono. Terus ini saya yang jagain? Jagain aja. Tuh, nih, nih, lu gua kasih bekal. Jimat. Sarap gua tidur. Gua balik dulu. Udah. Apaan sih ya? Garong ya? Duduk. Kamu siapa? Saya. Kamu ngapain? Sedang apa kamu di sini? Duduk, duduk. Jadi bapak ini siapa? Kamu tidak kenal saya. Mana saya tahu, ketemu dulu sekarang. Saya kasih tahu saya siapa. Saya orang gila. Hahaha, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Gua gila, gila, gila.